Hi thaizing HBC Mission Sunday zingah ruahṭi ding in kai thimmi Baibal cang phun hnih a si. Pakhatnak ah Peter cakuat dal hnihnak cang kuanak in ka rel lai. Peter cakuat kuatkhatnak dal hnih cang kuat in ka rel lai. Sihmanhsehlaw nannih cu thimmi miphun, siangpahrang tlangbawi, miphun thiang, Pathian miphun hrimhrim nan si. Muihnak chungin amah ceunak chungah aan kotu hna Pathian nih khuaruahharmi thil a tuahmi thanh awkah nannih cu aan thimmi hna nan si. Pathian nih khuaruahhar thil a tuahmi thanh chin awkah thimmi miphun nan si. Johan Thawngṭha dal 20 cang 20 le cang khatnak. Johan Thawngṭha dang dal 20 cang 20 le cang khatnak. Cun Jesuh nih cun nan cungah daihnak um ko seh. Ka Pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kan thlah ve hna, tiah a ti ṭhan hna. Nan cungah daihnak um ko seh, ka Pa nih a ka thlah bantukin kan thlah ve hna, tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Hi mission rianṭuannak kum 20 tiang lam a kan hruaitu kan Pathian nan min thangṭhat si ko seh. Ni thaizing thangṭhat chimnak caan ṭha ka hmuh tikah tampi ka lawm. Pathian sinah ka lawm bantukin HBC Mission Department rianṭuantu Reverend Sang Hlei thawk in committee nan dihlak cungah tampi ka lawm tikah ka lunglawmhnak van chim ta ka duhmi si. An i pum caan hi a sau tuk cu a si rih lo nain ruahpi sur lakah kan rat tikah khan kan thil a cinmi pawl kha tuhin a vun rauh a timh lio si kaw kha bantuk lio ah khan mitku a hruai ngai i cu belte cu thinphang ngaingai si. Pathian thlarau nih a kan hruai ning in chim khawh kan i zuam lai. Ni thaizing kan hla kan bia a ṭha ngaingai. Cu lakah hlei khun in pa bu nih an remhmi ko kha kan nih CACC cu kan uarmi si kan i lawm taktak. Keimah pumpak in nan hla ṭha tuk aa lawm ti kha ka lawmnak kan chim ka duhmi si. Voikhat cu ramdang kan sian kainak ah hin kan nau le pahnih ṭektu university a dih kami kha sian kai dingah minung pahnih an rak ve. University dihka hrawnghrang BTh hrawng vun dihka hrawnghrang hin minung hi kan i sehchiah saling lio ko si kaw thil hi kan theih pah dih ko ti phun khan um ve. Mall ah na kal i khua chungah an va chok i mi point kan timi traffic tik i mei a ceumi a hring he sen he tuahmi mi point kha an va hmu. Mi point a sen lio ahcun phiat khawh si lo, tan khawh si lo ti kha an nih an ra theih lo maw si maw zeidik. Motor vialte minung vialte kal lo i an dir dih kha an hmu ko bu an nih lam khan va tan ai. Cu tikah cun pahnih ning tein motor kike pawl nih an tlaih hna. Khuazei dah nan rat? Kawlram in kan ra. Si maw? Kha si kun ahcun nan ram hla sa ning. An ram hla sa kan fial. Zeicahtiah miphun dang cu an ram hla khan upat tuk. An ram hla, Kawlram hla cu a mutsak cu ṭha chin pakhat an sa kho. Ka ba ma chi ba ma pi zong sa sa ko an pahnih kan i zoh an nih len ko tikah khan an ing a puan. Nan ram hla van thiam lo mi maw sian kai an rat ve. Vet an tim cang hna. A donghnak ah hawi pa pakhat kha Kawl ram i a rami kan si nain Chinmi kan si tiah a ti. A si a si kun ahcun Chin hla cu sa kun u. Hla nan nei maw tiah nei e nei. Kha Chin Chinmi nan hla cu sa kun u. A hme ram Laitlang kha an sak nak an thiam hoi ti lo. Zei ruangah ti ahcun Khrihfa hlabu kha thlarau lo timi pawl an si. Khrihfa hlabu kha an sak bal lo tikah an thiam ti lo ai. A donghnak ah cun an lungsau i TK pawl in timi cu kha Chinmi nan hawi pakhat nan i bochanmi sawm tuah au hna u tiah an ti keimah kha telephone an rak chuah. Ka va kal i zeidah nan cang ka ti cu mi point an tan ruangah thawng a tla. Palik pa nih kei kha khoika in na rat ti Laitlang in ka ra. Nan hla na thiam maw? Ziah thiam lo ah thiam tuk ta. Kan vun sak ne. A hmeram Laitlang cu ka sa cio tluang tein ka sa ko. Nangmah cu mi hman na si kir. Hi hna hi cu Laimi kan si ti Lai hla zong thiam lo, Kawl kan si, Kawl hla zong thiam. Mi ka Kawl si thong ah put u. Khrihfa lam hmun ah thlarau lo te thong tlak nak si. Ruat hau ngai ngai mi si. Asian theologian minthang pakhat Kosuke Koyama nih a timi ka uar ngaimi cu Buddhist kong thei ngai ngai nain a Buddhist chungah va lut kha ṭha deuh. Nupi kong thei ngai ngai ṭung i nupi ṭhit lo tu zeihmanh san a tlai lo. Nupi ṭhit kha a ṭha deuh mi si. Cu ve bantuk in mission rianṭuan kha a kong lam thei ngaingai chim kho ngai a rian chungah kan lut lo ahcun a pawimi si. A biapimi tu cu a rianṭuannak a mission rianṭuannak ah lut kha biapimi si. Cucu ni thaizing ah fakpi in sawm kan duh hna. Mission rianṭuan kong a herhnak cu a herh ti cu kan thei pah dih maw? Zeitindah kan ṭuan lai ti cu thazaang chuah deuh cu kan hau. Emil Bruna nih timi cu Meithing kan timi tihthing kan timi cu mei a al lo ahcun a nungmi si ṭung lo. Meithing ti khawh zong si ṭung lo. Cu ve bantuk in Khrihfabu timi hi mission rian a ṭuan lo si ahcun a nungmi si ko lo thimi si. Cucaah cun khoika Khrihfabu paoh nih mission rian cu biatak te kan ṭuan ding kha a si. Cucaah cun mission rian timi cu Khrihfabu church pakhat he zeitik hmanh ah ṭhen awk a ṭha lomi nu le va bantuk kan si ti hi kan theih ding ah ka duh ngaingai. Mission Sunday a si bantukin Baptist Mission rianṭuannak a tuanbia history tawi tein chim ta ka duh. Kawlram Baptist Mission rianṭuannak kong chim lo awk a ṭha lo tiah ka ruat. Kawlram ah missionary pawl kanmah Baptist pawl an phan tikah hin Rangoon ah khin eka 54 a kaumi hmun an cawk i cu chungah cun Rangoon Baptist College timi hi kum 1922 ah an ra dirh. 1929 ah hin Judson College tiah min an thlen. A hnu ah Kawlram Sianghleiruun ngan bik Rangoon Art and Science University sin ah a cang. Cu sin cu Asia ram ah a min thang taktakmi a rak si. Nai caan karlak ah kan cozah nih ṭha tein an ven lo ruangah hruainak cun sin ṭhalo ngaingai ah a hung cang ṭhan. 1962 ah hin Baptist Mission rianṭuannak in Kawlram ah an dirmi primary sianginn hi 422 a um. Middle school hi 52 um i high school hi 32 a um. Bible sianginn hi 16 an si. Sii-inn lei damnak le tampi an tuahmi a si. Hi vialte fimcawnnak hi Baptist missionary pawl nih an dirmi a si. Nihin ni ah Kawlram fimcawnnak hi tluk dirhmun kan phan khawh hi Kawlram Baptist missionary pawl nih an i pumpeknak le rianṭuannak a si ti philh lo ding a si. Voikhat cu cansang thawng in a tla lio ah hin a nupi Ann nih khan rawl a ka chanh tawn ti a si. Thawng bawipa nih Ann cu Zongrang nu innleng ah khan um ko ti ani thawng kha a chuh i chun ni tlak ni li lan ah khan a dirter. A poi lo a ti ni li lakah cun chun ni tlak a dir tawn. Kha lio chan kha British le Kawlram biatak tein an i phawm lio caan a si. Voikhat cu British ralbawi General Campbell nih Kawl bawi pawl he rawl dum ṭinak bawi a tuah. Cu ahcun holh lehtu ah N kha aa rawi ti a si. An ṭhu i rawl dumnak ahcun an lu thluahmah ko i ṭhutnak pakhat a pawng ah hin a lawng a chiah komi kha a um. Aho ko nih dah ṭhut te hnga tiah an ti ahcun N cu duhsah tein a rak um ko i British ralbawipa General Campbell pawng ah cun a rak ṭhu. An vun zoh tikah a vapa rawl a va chan lio ah zongrang nu tiah a rak ti i nilin lakah a rak pho tawntu ralbawipa nih en a hmuh tikah khan a lau tuk, a ther bak in a ther i a rawl einak keu hmanh kha tang a sak ti. Le chim duhmi cu Baptist missionaries pawl nih Kawlram cozah le British karlak hmanh ah zeitluk thil ṭhahnem dah an tuah timi a mak ngaingai a si. Cucaah cun capo biatak in ka chim tawn, Baptist cu aa hngilhmi nan si tiah an ti nain aa hngilhmi nih missionary hi mission rian rak ṭuan hlah usih law aho a ṭhangmi nih khin a ṭuan hlei hnga ti ka ruat tawn mi a si. Cucaah cun hika Kawlram nih le a fimcawnnak lei a si zongah hi bantuk remnak daihnak ram kan chuah khawhnak ah hin Baptist missionaries pawl hi tampi rian an rak ṭuannak thawngin le an rak ṭhathnemnak thawngin a si ti hi ni thaizing ah hin langhter hmasa ka duhmi si. Cu ve bantukin Chinmi zong nihin kan dirhmun le a luan ciami kum zakhat hlan i le kan dirhmun zong kha philh lo ding a si. Ni thaizing missionary lei in an catialmi zong ah khan an langhter cang. Chinmi nih a su Chin pawl sinah lunglawmhnak hlan ding a si ti hi ka chim tawn pengmi a si. Zeiruangah ti ahcun khamhnak thawngṭha khuaruahhar thil kan theih khawh hi Kharsan bawi le bawipa Hakha ram an rak phanh khawh hi kan unau a su Chin pawl hna nih khika ah khin Laimi an um dakaw kan unau an um dakaw tiah ṭha tein an rak chim hna an rak thlah hna caah a si ti philh lo ding a si. Cu tuanbia cu zeitik hmanh ah kan philh lo ding a si. Kan lio i Laimi kan dirhmun a kan chim tawn ah kan nu kan pa nih an chim tawn ah khan Laimi cheukhat ahote chung te kan si hna. Kharsan bawinu aha sui ha kha an hmu bal lo i zingka te kal an hmur an ka keu tawn an ti kha. Atu ahcun sui ha hna cu kan caah thu si lem ti lo. Nan rim a chia deuh kha va ṭawl u va khawl u tiah chapi an pekmi kha pawng mu ah an maw an ruam ah an rak ei ti si. Le kha bantuk dirhmun in in dirhmun a kan thlentu thawngṭha kan phortu hna Baptist missionary pawl hi kan philh lo dingah ka duh ngai si. Mission rianṭuannak hi aho nih dah a thawk hmasa ti ahcun amah Pathian lila nih a thawk hmasami a si. A fapa ngeihchun pek in mission rianṭuannak kha a thawk. Theologian tampi nih an al tawnmi cu Khrihfabu a ṭhancho, a ṭhancho lo timi hi zei bantuk peidan in dah kan tah hnga an ti. Cheukhat nih an building zeitluk dah a ṭha, a cheukhat nih cheuhra cheukhat zeitluk dah tam an pe ti kan tah ko hnga. A cheukhat nih chung rianṭuan ah ep zeitluk in dah a fit timi ah kan tah ko hnga. Sihmanhsehlaw mi tam deuh nih bia an funmi cu Khrihfabu a ṭhancho, a ṭhancho lo ti pe ta pe dan tahnak fung cu zeitluk in dah mission rian a ṭuan, kum khat ah minung zeizat thlarau tlaumi a tlai timi in pe kan tah awk a si tiah. Cucaah ni HBC zeitluk in dah an khongpong a ṭhat i an biakinn a ṭha, an cheuhra cheuhra a tam timi nakin zeitluk in dah mission rian an ṭuan timi hi kan ṭhancho cho lo pe dan tahnak cu a si. Ka ruat tawnmi cu keimah zong ka rianṭuannak experience ei ah in ka ruat tawnmi pakhat cu Khrihfabu cheukhat asilole association cheukhat hna ahcun mission department nih a hmanmi budget nain senior pastor nih motor citnak ah a hmanmi diesel bantuk man budget an suai lonak Khrihfabu hna kan association general secretary motor aa cit man zat hmanh hman lomi mission rian a tuanmi hna Khrihfabu Laitlang an um. Zeitindah dah Pathian pennak a kauh khawh hnga cu bantuk rianṭuanmi pawl cu? Missionary timi cu kan neih hlei pek a si. Ek um kan nunnak tiang pek kha mission rianṭuan cu a si. Pathian nih fapa tampi a nei lo, pakhat a neihmi kha dih ko in a kan pek. Cucu mission rianṭuannak cu a si zungzal. Cucaah kan Khrihfabu rianṭuannak ah association level a si zongah Laimi vialte nih kan mission rianṭuannak zong hi kan budget hna hi zoh ṭhan a hau maw ti hi ka ruat ṭheo mi a si. Kusuke Koyama ṭhiamṭhiam in timi cu mission rian kan timi cu zei a si ti ahcun Pathian he lam aa pialtermi Pathian he tonter ti a si ko a ti. Vawlei cungah tu lio ah mission lei in a minthangmi David Boss nih a ti vemi cu mission rianṭuan kan timi cu thlennak kha a si ko. Cu thlennak kan timi cu a dirhmun a simi hmun ah a dir lomi kha a dirhmun a si awk a simi hmun ah vun thlen kha cucu a si ko a ti. Tahchunhnak kan chim si ahcun kan sam cu kan. cungah a um lio ahcun aa dawh ngai nain kan rawl kheng ah ca sual ahcun fihnung a si. Pathian muisam lo in sermi Khrih thisen i tlanhmi fa atu nai ṭhawhlang zong kan rel bantukin kawm chungah a um lomi Pathian kawm chungah a um lomi a vaivuanmi pawl a hmanmi kawm chung a um awk a sinak hmun ah vun chiah ṭhan cu thlennak mission rianṭuan cu a si. Cucaah mission rianṭuan kan ti tikah phun hnih in ruah peng a hau. Lamhlapi lawng cuan ding a si lem lo. Lamhlapi kan cuan bantuk kan pawngkam urban mission mirang nih an ti. Local mission, ṭhawn mission, kan khuachung mission kong lo kha ruat a hau ngai a si. Kan hnulei luan ciami ah khan Zion Tipil Khrihfabu nih ENM hruainak in sang ah zatkhat chung thawngṭha chimnak ṭuanvo an ka pek i KT Bo sang ah ka chiah. KT Bo sang cu sizung pawng a si. Le zan ka cu ka va kal i ka tawnmi pakhat ka khuaruahhar ngaimi cu paruk le cheu hrawng ah ka kal i khua mui tuk rih lo. Mah cun chaka ti sin chaka khan nungak naute pakhat zu a ri tuk i a tho kho lo i aa tek. Pastor pakhat ka si. Ka kal nak ahcun pakhat khat si sual lai ti ka ruat. Ka theihmi cu si. Ah hi cu a tinnak ding tal cu ka theihpi hau ka ti ka ṭum i ah ka far khoi ka dah na ṭin lai khoi ka dah ṭin na dum kan thlah lai ka ti. A vun i hrim ṭhan i a vun ka zoh. Nangmah cu ka dah ning man a si. Nemmam si nemmam hlah. Ka ṭinnak a kha kan duh bia si ka ti. Mah ahcun a hawile pahnih thum hrawng khi mawng lawng khan lam an i tlum lo pathum hrawng an i kup i chonong khi a ra ka hi chiat ko. Aw, hi bantuk mino tete zeitluk Hi bantuk in Khrihfabu nih zeitindah kan ruah? Kha hna pawl kha an van an van chiat i ka va paoh hna sawh bia si. Ka paoh lomi hna lai Hakha kan mino tam tuk kha bantuk a rawkralmi an tam tuk cang. Zu din sa ei kha an nuam a ruatmi kan tam tuk cang. Mino tete cucu ruat lo awk ṭha lo mi si. Lamhlapi ah zum lotu zumtu i kan thlen bantuk khan hika hmun ah kusuke kuyama nih ti bantuk Khrih he aa tong kho lomi aa tilkalmi tonter ding rian zong kha mission rianṭuan a si ve ṭhiamṭhiam ti kha chim ka duh ngaingai mi si. Kan sang le kan veng ah cucu ṭuanvo tampi kan nei. Naite ah CACC kan zung inn saknak ah kan phaisa kan chambau deuh. Zeiti aw ṭha lo, Hakha khua chungah bochan deuhmi Khrihfabu sinah bawm i hal ko seh tiah BMP hnatlaknak in nan Khrihfabu cio ah thawhlawm khawl ah kan kal. Cu CACC zung inn saknak cu khattelei chim ahcun Urban Mission rianṭuannak pakhat a si ve. Ngeih lo awk a ṭha lomi inn pakhat te ngeih a herh hrimhrim a si. Kan tawnmi chung in tette khan ka duhmi pahnih a um. Cucu mi sualnak ka kawl bia si lo. Kan caah ruah a herh tiah ka ruah. Inn khatnak cu Khrihfa upa pa nih a ka hruai kan va luh ah khan a rak ṭhu ko i Eh, zeidah si lai ti rak kan leng ti zong ko kan lut ba kan zeidah si hui ka ruat i thinhun awk ngai cu a si nain ka ruah ṭhan mi cu ah ka nupi le ka fale ei awk ah bawm hal in ka va kal si lo ka thinhun ding si lo keimah tein ṭhut ka zong ka ṭhut diam ko. A chim i tam nawn thlacam cah mi zong kha tam leng luang a ka cawnpiak mi zong kha um pah. Thla ka cam i ka cam dih khan pek awk cu ka thei ve lo, a pek mi zong ka thei lo i a hnu ah si te si. Ka thinlung tein ka ti mi cu a pek man pek lo cu tluk lawmam na ka si cu ka hei siknak ka fak. Nai khat lei ah ka ruah ṭhan mi cu amah lawng mawhchiat awk a ṭhat ve lonak pakhat cu Kan Khrihfabu chungah hin bawmhal kan duh tik hna lawng ah dara in kan phan ti hi ka ruat mi si. Rawl ei kan kawh lio lawng hna, bawm kan herh lio lawng i an kan phan ah si ahcun kha bia an chim mi kan mawh lo kha thei cu. Khat lei ah Pathian thei lo tu zong a si lai lai. Khat lei ah kanmah pas kanmah Pathian rianṭuantu hna kan daithlan ah si sual maw ti zong in ka tuah. Cucu our mission kan timi herhnak cu a si. Inn khat ve hoinak cu an thlacam bak kha kan au kho. Kan va kal lam kha ka ding lio ka hngak rih u ti. A an hngak hngak sawsawh cah caan pam te inn dang ah kan thla kan va hmasa i an hnu ah kan ra. Kan ra luh ṭhan. Ngah ṭhiamṭhiam kan kan ring lo ti si. Laimi Khrihfa ngaingai an mi pastor te thlacam a ngah lomi inn hna kan ummi kan zoh ah a zeitluk in mirum an va si zong ah CCOC ka rak kal lio ah ka philh khawh lomi pakhat cu mi tampi nih nan theih lai. Muko i taṭheih U Aung Te Li Sung miphun a si. CCOC nih miphun dang sinah bawm kan hal bal lo. Muko Laimi sinah thawhlawm khawl ah kan va kal. CCOC palai pawl kan inn ah thla ra cam request an tuah. U Aung Te cu mirum a si. Li Sung miphun mirum a si. Ah request kan tuahmi cu kan kal lai. Kei ka rum dah ka si kan va kal. A inn cu zakuat pakhat balong pakhat i amah inn lawng te cu si ma khoi ka si ta um ti hmanh in thei har pa si. A kei song pa cu kala pa pum rua tha ti hi si zeidah nan herh ti ah ta theu wang ting ya kan au i kan ra mi si. O si mo te telephone kan chon bia kan lut te. Kan va lut cu kan kalpi kan lut cu innka hram te ba kan a khuk ter i bil dia kan. Ziah kan hmuh bal lo tikah U Aung Ting si lai ti kha U Aung ka thei lo. Ho te si hnga ka ti. Ha ka kan ṭhu ti kan ṭhu. Kan ṭhu a ra i thlacam a cah tiang zong ah a khukbil in bia hi a chim lengmang. Kei cu phaisa cu ka nei mi rum ka si hman ko. Sihmanhsehlaw nanmah bantukin thlarau a tlaumi ca thi thi nun nun i nan caan vialte nan dam lo zongah kaa manh lo ti um lo tein nan ṭuan lengmang mi ka ruat tikah kan upat tuk hna nan hmai ah ka fak tuk. Ah, ka the ci cu si lo kan lung kha lo ṭha tein cungah ṭhu ko. Lisu miphun pawl biakinn tampi a sakmi U Aung Ting si. Upat le awk ṭha le. Kannih Laimi cu thlacam hmanh kan i sawm khawh lo cu. Cu ruangah ka ti sang phung chim ta zong ka tel pah tawn. Meng a thawng thawng in kan kal kan hlan kan kal khawh na hnga ding ahcun step pakhat nak kar khat kan hlannak hi a biapi tuk. Hi step kha kan i palh a kar khat nak kan i palh ahcun zeitik hmanh ah lam la kan kai kho lo. Lam tan ṭim ah kan tlu hrimhrim lai, kan pial hrimhrim lai. Cucaah Khrihfa kan zumhnak ah pakhatnak ah chiah dingmi kha step pahnihnak tu ah kan chiah i step pahnihnak a um dingmi kha pakhatnak kan chiah chung paoh cu lam kan kai kho lai. Mission rian kan ṭuan tik zongah cu ṭhiamṭhiam a si. Zei in dah kan thawk hmasa a hawi, zeitindah kan kal kan ṭuan a hau timi kha a step by step in kan kal a biapi. Cu lo ahcun lam kan kai khawh si lo ti chim ka duh ngaingai. HBC nih kan zung inn PCACC zung inn saknak ah inntek lungput nei in tampi thawhlawm na kan pek hna cungah CACC zung rianṭuantu dirhmun zong an lunglawmhnak zong langhter ka duh. Nikum ah hlanlio ah mission timi CDC nih riakbuk pakhat Teku kha kan tuah ni cu zung a nei ciami si mu quarter zong nei nih riakbuk pakhat memorial hall pakhat an sak i cu ah thawhlawm a pekmi ting kha le a pek a pekmi kha kum CBC Thai pi ah Zion ah an pek. An mit ka ngai lengmang tikah pahra leng an pekmi Falam lawng te si. Le Falam pawl an lungput hi ka ur ngai. Inntek lungput taktak Falam khua chungah sakmi inn a si caah ei kan rian hlei awk si ti. Kan nih Hakha tu ah HNDC zong ah Kharsan Hall a si zong ah atu CACC zung na Hakha khua chung bak a um si ko. Inntek lungput hi biatak deuh in mi kan ko Atu tiang ah tingthla leng ka pek i kum cu ka pek ko lai vun i thim si lo kan um lo. Hi hi kanmah ta a si kan nih hi inntek a si ti lungput nei cu kan duh piak ngai ngai a si. CCOC rianṭuannak hi Laimi nih zeitik hmanh ah kan theih kho lo dingmi a si. Vawleicung zong nih an theihmi rianṭuannak a si. Billy Graham zong nih CCOC rianṭuannak cu khuaruahhar rianṭuannak a si tiah upatnak a pek. CCOC palai pasarih a thimi hna kong hi tlawm tein chim ṭhan ka duh. A pakhatnak ah thim hi Palai Cin Pathawn a si i Tungtuang khua a si i Tonzang myone Tidim phun a si. Palewa Kaladan tiva a thi. An thihnak kong kha ve a tei si in ka chim ti lai lo. Palai Bual cung Dawn khua a si Thantlang peng mi si. Matupi sizung ah thlalang aw an tla i a thi. Zohkhenhtu ṭha chin a um rih lo. Khrihfa na tlawm tuk rih lio si rua. Ngai Za Siam hi Cikha khuami a si i Zophei ram ah a thi nain Thantlang myo ko ah a ruak an vui. Vung Khan Kham hi Tidim mi a si. Kanpalet myo sizung ah raikhat zawnnak in a thi. Palai Niang Lawm Kim hi Tidim a si i Kale lei ah ummi a si. Zongkong le Varung karlak motor accident a thi. Palai Kap Cin Khai hi Theizang khuami Tidim ṭhiamṭhiam a si. Rakhai ram Anmyo lei ah a thi. Hihi Kap Cin Khai tu hi cu a thi a thlan an zoh lio ah hi Zakhai ram ah mission ka ṭuan lio si ve i a nupi le chungkhat nih an ra ve lio ah ka va kan ve. A nupi nih a thlan lung ah timi cu Bawipa ram caah si hlah sehlaw cu kan tuar khawhnak ding a um lo. Ruak chimtu ṭha chim hmanh na ngei lo tiah a ṭap. Anih hi a umnak hi Khrihfa um hna hlah kaw thing nih an nenh ti sawsawh kha a si i a hmumi nih a kan chimnak ah hin ruah a sur i lu ti nih a phum dih cang ti si. Saram bantuk arthi hmanh a duh lo. Cu dirhmun cu a si. Nupi le fale nih cun cem ding a har ngaingai. Ṭeiṭhun Lian nih a timi martar i a thimi hna thisen cu Khrihfa ṭhanchonak caah thlaici ṭha pakhat a si tiah a ti. A hman taktak a ti. CCOC palai sangthi a thina zawtfai a thimi zong thisen a luannak hin Kawlram chung Khrihfabu a karh a khuai bikmi le a tam bikmi Chinmi miphun kan si. Hi rianṭuannak cu Pathian thluachuah pek ko. India ramdang ah hi tluk lawmmam Laimi kan um khawh le fimnak hna kan va cawn i phaisa dawr le chang i kan i kuat khawhmi hna hi CCOC rianṭuannak theipar pakhat a si ne hrimhrim lai ti kei cu ka zumh. Aa lu zong nan um kho men ko. Naite ah MP mi sui he kan i tong i a chimmi pakhat cu Naypyidaw ah cozah rian a ṭuanmi Chin nih an min cazin kan lak hna. Cu ahcun Mangki peng pawl nih an min kan lak hna tikah Tidim lei cu minung 70 leng an um. Kannih Halkha Thantlang cu pali lawng kan si. Ka thinlung a chuak. Mission rianṭuannak ah pei an neih le chawva chim loin an nunnak pekmi hrim tein na tam tuk cang cu. Si awk si ko. TABC ram Thantlang myone vialte CCOC ca thawhlawm kan hal lio ah ZBC upa pawl nih kan timi cu tharling tingli tal cu nan hmuh hau lai thla ka cam kan ti. Si ko. Ngaphaipi ah inn kan i awt i nikhat chung kan tlunnak in rawl kan chuan piak hau. Rawl in thla kan cam lai. Zeicahtiah mi chim kan um lo. A chim kho rel kho kan um lo. Pathian kan sawm lai. Rawl ul in nikhat thla kan cam. Thantlang peng pumpak kan vak i tingli hmuh ding timi ting 40 leng kan ZBC pa pawl an ka capo mi cu kharling an saṭil hna nan fial ra kan fial lo. An pek ning ka zoh tikah ka khuaruahhar mi tampi um selaw thazaang siseh tiah kan um. Ngaknu pakhat te nih Thantlang ah va kal i bawli thar te aa cawkmi aa hruk bal lo bakmi kha CCOC rianṭuannak ah hi tal ka pek ve si. Ruat ah hi chok zong a lo. Zeitindah kan tuah hnga kan ti tikah ah leilai kan suai lai. Cu bawli pakhat cu leilai an suai an suai thong pawl an ngai pakhat pa nih a herhmi si maw a si lo mi sin rianṭuan ah si caah thong pawl an ngai cawk. An mission hna dahon pek cu saṭil. Ramdang ah kan phan tawk ka zoh ve tikah ka kalnak ah a chim deuh le a tam deuh paoh hi Thantlang peng lawng te si. Peknak ah pe mission rianṭuannak ah pe tam tuk an pek ti kan lung fiang. Cucaah cun te thu in biak a hman tuk. Mission rianṭuannak ca Pathian ram ca kan nih nih cu kan sung ngai rua tiah kan ruahmi kan pekchanhmi hna hi miak lawng te an si. Kan nunnak dih um pek hmanh ah a sung tuk. Cu cu mission rianṭuannak a muru taktak cu a si. Cu ti cu kan ṭuan awk a si. Pathian nih vawlei ah a fapa ngeihchun a duh tukmi a kan pek. Mission rian kan ṭuan tikah hin kan duh bikmi kha pek ding a si. Kan herh bikmi kha pek ding a si. Mission rianṭuannak ah tlawmpal te kan ruahnak aa kalh sual maw ka timi cu thlahmi le thlahtu hna karlak a si. Cheukhat i thil an va kal i Khrihfabu nih ṭha tein lahkhah kan kuat lo, ṭha tein kan pehtlaih lo, telephone a kan chawn lo tiah a buaimi a zaimi mission thil ah mi tampi ka hmuh tawn hna. Keimah zong ka lung bal cang. Khrihfabu cheukhat zong nih kan ti ve hoimi cu missionary tham cu a herh ahcun ei lo zong ka thi ko hna seh, thi thi mi nih an ṭuan ding pei si cu ti kha kan ti ve. Kan ruahnak kan i thlen sual. A ngaingai ti ahcun fil ah ummi hna nih khan Khrihfabu nih lahkhah thlahlawh punghman an kan kuat lo zongah ka thi le thi ko ning Bawipa ca cu ka ṭuan awk si ti kha missionary pawl an lungput si awk a si. Cu kan nih a thlahtu hna nih cun aw ei awk an har sual lai maw, zeidah an herh, zei building dah an herh, zeidah an herh mi si ti kha a zoh a ngiat tuk ding kha a thlahtu Khrihfabu kan lungput a si. India ram i a minthangmi England ram i mission rian a ṭuanmi pa pakhat William Carey nih a kal lai ah Khrihfabu sinah a timi hna cu kei cu sui khor cawknak ah khor chungah ka lut cang lai. Ka tai ah hin hri ka ṭem u law nanmah nih hri hi rak duh tawn ka tlai tawn te. A sullam cu thil ah ka kal cang lai i ka kal tuk sual maw, ka kal lo tuk sual maw, zeidah herh timi kha kan hnulei in nan ka zoh peng lai tinak a si. Cuticun mission rianṭuannak ah hin pehtlai zong a biapi ngaingai. William Carey cu India ah mission a ṭuan i mission rian a ṭuannak ah a uar ngaimi pakhat cu an nunphung pakhat a ṭha lo ngai a thlenpiak hna. Cucu zeidah a si ti ahcun pa nih an thi tikah an nupi le kha pa dang an ngei ṭhan sual lai ti duh lo ah an nunnu bak in thlan chungah an phung chih hna. Hi phunglam hi hmaanmi si lo. A doh a doh a doh a doh. Cucaah cun David Boss nih a timi mission rian kan timi thlennak a si timi cu a hmaanmi lam chungah Pathian nih a kan duhpimi chungkar hlan ding i a hmaanmi chungah thlen khi a hmaanmi lam chungah chiah khi cucu sawhtu a si. Voikhat cu tarpa pu pawng a zuarmi te le ngakchia pa an i tong i Ngakchia pa te nih bia a halmi cu ka pu vei a nakmi color a neimi pu pong hi teh a cungah a zuang kho ve lai maw tiah tarpa nih lehmi cu pu pong a cungah a zuantertu hi a color a si lo, a zawng a si lo, a chungah a ummi oxygen a si. Khrihfabu kan cawlcanghnak ah hin kan pumrua le kan muisam ah a si lo. Kan degree zong ah a si lo. Kan fimthiamnak zong ah a si naisai lo. Kan chungah thlarau nih kan cawlcanghter a si. Bawipa nih thangṭhat si ko seh. Cu tiin Thiang Thlarau nih kan chung ah kan cawlcanghter tik lawngah khan mission rianṭuannak hi teinak kan hmu lai. Cucaah mission training tuahnak ah voikhat cu an ka sawm i missionary pawl bia ka hal hna i Zeiruang ah dah mission rianṭuannak pumpek na si? Zei bantuk ko awnak na theih? Na hrin ṭhan cang maw? Ti ka hal hna. Cheukhat cu ka pa nih va kal ka ti caah kan i thawh timi hna. Khrihfabu nih ka fial caah kan i thawh timi. Sorry si kha bantuk i thawh hlah. Si lo. Hlanlio Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah Khrihfabu a dirh hmasami hi Jerusalem a si. Cucu Peter nih thawngṭha a chim i Pathian Thlarau Pentecost ni ah aa phuang i nu le ngakchia tel loin minung 3000 pa tlangtlangpi lo 3000 an i thlen. Cu bak ahcun Khrihfabu an dir. A mak taktak in Khrihfabu. Sihmanhsehlaw Jerusalem i a dirmi Khrihfabu an daithlannak pakhat cu mission rianṭuan ah chan bang. An Khrihfabu cu an taktak ko. Mi fim tampi an um ko. A donghnak ah zeidah an tong ti ahcun buainak tampi chuak. Phaisa kong an buai cang. Rianṭuan ding cang ei min kong an buai. A donghnak ah cu saṭil hlum kong zong an buai. Keimah ka co awk si ah nangmah co awk si lo ti zong an buai cang. Ah, hi si ti lo te. Mission rianṭuan kan daithlan ko lo maw ti kha cu kan ruat pah. Nai mission rianṭuannak ah volunteer going ti si lo involunteer going. Pek duh taktaknak le kal duh taktaknak thinlung he si loin a phungmen program he si ve ve sawsawhnak ah tiin mission an ṭuan. Paul cun ah mi ka nak cungah a um. Hremnak tampi an tong. An i ṭhenṭhek dih. Cu ai ṭhenṭhek dihmi hna cu an va umnak te ah an zumhnak meici an mitter lo. An pawngkam minung paoh ah Pathian khamnak thawngṭha an chim. A ra zummi te an i thawn i Khrihfabu an dirh. Cu Khrihfabu cu Antioch Khrihfabu a si. Antioch Khrihfabu an dirh le cangka tein rawl ul in thla an cam. Baibal chungah a um. Profet tampi an um, saya tampi an um. Cu lakah an bochan bikmi minung pahnih an thim hna i missionary an thlah cu. A santlai lo bikmi an thlah hna si. Cu cu ho le nan si Barnabas le Saul Saul cu Paul kha si. Laimi mission rian kan ṭuan ning zoh ṭhan a herh sual a herh rua tiah ka ruah. Khrihfabu hmanh ah pastor i hman kan duh lomi hna kha missionary ah hei kal ko seh kan ti. Kan herh tuk lem lomi second hand angki kha kan pek. Cucu Baibal cawnpiakmi a si lo. Kan Khrihfabu lakah bochan awk bikmi kha missionary cu kan thlah awk a si. Kan neihmi lakah a ṭha bik kha kan pek awk a si. Cucu God's mission kan ti lengmangmi Pathian mission ding cu a si. King James Version Bible ca kan uar bikmi version lakah kan uar bikmi nihin ni ah Khrihfabu vialte nih kan uar bikmi cu King James Version a si. A ruang cu zei ruang ah dah a si? Mission rian. King siangpahrang pa James cu mission in taktak te ṭuanmi pa a si. Cu ruangah Norway Empire ni a tlak kho ti lomi pennak ti tiang an ra tinak cu mission rian kha lungthin bak in a pakhatnak bik ah an ruah i rian an ṭuan caah a si. Khrihfabu kan si chan kan rian pakhatnak ah lo thei lo ṭuan dingmi cu mission rian kha a si. Cu mission rian duh kan chim paoh ahcun thluachuah kan hmuhmi kan hmuh kan hmu kho lai lo. Mayflower, Mayflower Impact vawlei cungah minthang a chiat paruk tiang ka tiang ah te se ka chim. Cucu zei ruangah dah a si? An umnak inn ṭhaṭha zong in an ram policy a ṭha tukmi hmunhma a nuamhnak hmun kaltak in mission rian a ṭuanmi American pi ṭhawng su ruangah a si. American ram cu ram ṭha a si nain ram sifah tete ah an nunnak liam rian an thei. Cu ruangah cun an nun a ṭha. Naite ah Tawng Korea pawl an ṭhancho fawi ruangah a si. Asia ram ah ṭhancho ram pawl an si. Zei ruangah theologian minthang an um lo nain mission rianṭuan an i hrutpi. Mission rianṭuan rianṭuan a si khawh ahcun ka zeizong vialte pek ko timi a si. Cucaah cu movie nan zohmi minthang tete pawl khi missionary tufa vialte an si. Cucaah HBC zong nih Laimi vialte nih mission rian kan ṭuan tikah hin thar i chuah ṭhan a si lo. Thlarau tampi tlai kha kan duh ko a si ahcun a tampi kan ṭuan awk a si. Nikum dai tu kum a tam a tam deuh report ah thlarau tlau tlai kho si ti kan duh ahcun a tam deuh in kan pek awk a si ko. Cucu Pathian nih a kan fialmi kha a si. Dawtmi u le nau hna, hawi dang cu an nunnak thap bak in a mission rian an ṭuan. An chungkhar kha an kal ta. An siaherhmi vialte an tam ta. Nihin ni ah hin kan nunnak thap ve usih ti tiang cu ka chim lem lo. Kum khat ah thla 12 kan nei. Thla khat kan hmuhmi tal hi mission rianṭuannak ah i hmang ve cio usih law atu nak hin let tam deuh in Pathian ram a kau deuh hrimhrim ko lai ti ka hmuhmi a si. Lot cu Sodom le Gomorrah khua ah Pathian nih missionary a thlah hna. A ruang cu Sodom le Gomorrah cu an sual tuk. Misual lawngte an si. Sihmanhsehlaw a thlen kho hna lo. A duhnak cu an zapi te i thlen dih hna seh ti kha duhmi si ko. Sihmanhsehlaw a donghnak ah Pathian nih a timi cu Lot pahra tal na thleng kho hna lo maw? Zumh awk tlak salṭha pahra tal an um lo maw? Pahra zong an um hlei lo. Mei in a khangh ko. A donghnak a donghnak ah cun Lot nupi zong chite tu mah aa cang ve ti kan hmuh. Atu kum chungah HDC nih mission rian kan ṭuan tikah kan mission thilomi vialte an zapi te kan thlen dih lai ti cu a si theng lai lo nain Kawlram pi hi a zapi te Khrihfabu ah kan canter dih lai ti cu a va si lem lo hmanh ah atu kum chungah minung pahra tal thlen khawh cu i zuam si law Bawipa duhnak kan cungah a ngan ko hnga. Bawipa a lung a lung ko hnga. Annih kan Khrihfabu cu mission rianṭuannak ah a herh ahcun kan nunnak pek hmanh kha a ngamhmi si hna usih ti hi thaizing ah chim ka duhmi a si. Bawipa nih thlua kan chung pek ko seh.